Tura kúni goijjódde, torátti juab diya foribó to. Kúni goríba de ar matá jehád goríbi goi de, yíanoré loi fare niki? Waz gorér hoóde, kissá hoór, kemor bútore hoóde unity, unity, kiyór unity folodde? Horíye unity loi, jehádor fore honó unity asé né? Jehád goríbi de né zani. Jehád goríbi goi de né zani. Ki no goró tura dol bani? ARSAre furai felibálla. Homota di felaiyór manúic. Hodún giyór. Tura munafekor dol ókkol, tura Allar goddar ól. Tura aij foijjonto goddari cúru goró. Hoóde join, kiyór join? Arkanor zobin háli, kuffar maitto zoó na tura. Tura toba tilla hái, tura kuffar ókkolore marogói. Óre mazé tuáñrar manúic uggúa cóhid óiye buli hoór. Tura zate tabala baijjós. Tok de dua goríbi munafekor foin ól, ó beiman ól, ó mocúri ókkol. Ei, suddir zana kurol tura. Suddir goddar foin goddar ól. Tura futu salot de hoóde Arkan Ruáingga armi hoóde Mog loi juddó gorí cóhid óiye, macállah. Óre tabala baijjós de, de mura hañsatti zai de, mura uggúa farai de, marer gana. Diye boiza 3000 tiya uite marer gana. Gandu uggúa asé, gandu uite gana salar. Tuáñra YouTube in gor, YouTube gorí, tuáñra YouTube sala cúru dila. Há? Engori kéla kélo. Tok de tuáñra dua goríbi. Tok de gaib jonaza foríbi, beiman ól. Tok de jonaza foríbi. Cóhid óiye hoddúa, hé fuaware. Lok no faile ki? Lok, morda lok no faile ki gaib jonaza foríbi? Ki tabala baijjabi? Gaza háiba de tabala baijjós de tora. Há? Ingi. Engori kéla kélor kene? Tora Ruáinggare berestut buli buijjó niki? E beimanor dol ókkol, mocúrikor dol ókkol, tura manúic hodún maijjós, hodún foinore beimani rasta loigiyós goi. Sinar fottí théng di maredde hoóde Al Yakin goríbi né, Al Yakin goríbi né, nauzubillah min zalik. Al Yakinor nam dórer. ARSAr nam dóille forbai nái. Há? Fuaye ki juab dedde hoóde, "Huzur, tuáñra noni hoóde wadda gorá baire, hé munafekor boin munafek ókkol." Tuáñrare juab dedde. Mari félle, mari féla, mari félla né, zinda tui ehón hoibo, fuaye bare sinar fottí théng diyé de maijjé de. Há? Hondilla gorí munafekor rasta loigiyós goi tura Ustad Hácimore. Hé beimanor fua beiman ókkol, akéri mazé Ustad Hácimore tora kotol goillí, buta dauloi dórai, zogorai dili. Fáisala Allar átot. Kiba de jehati accíl. Jonnot Allar átot. Jahannam ó Allar átot. Lekin híbare kotol gorí félaiyó, híba cóhid ói giyói, híba goijjé de guná Allah írare maf gorí dibo. Tura zedún foinore, bahádur bahádur foinore tora cóhidi goijjós. Munafekor foin munafek ókkol, tura jehád no goillé ki Arkanor dec no solibó de? Há? Edún beimani kélla goródde, beimanor foin beiman ókkol edún kissá kélla hoódde. E cóitanor buniyad ókkol, turattí cóitanor demak bade gom demak ekkán nái. Suddir beimanor guruf ól tura, Allar gozob ól. Tura jehád goillé ki óiye, jehád no goillé ki óiye, jehád de soler Arkanor zobinot. Ruáingga mar boin beci asé to, e munafekor boin ól, e munafekor hándan ól. Allar lahanot ól tura. Tura jehád no goillé jehád ki furai zaibo goi de Arkanor zobinot ki? Há, Allar nam loi rui diyé de gas ibá añzi no zaibo? Abadullah abad. Enkiya goró. Enkiya goró. Ere hodukkuni Arkan Ruáingga Armi, Arkan Ruáingga Armi sino né tura? Há? Arkan Ruáingga Armilla suhót gúm no zai, gúm no zai. Há? Gúm no zai. Gúm háram gorí félai di. Kiyólla juan ókkol toiyar gorí félla. Zeddún munafiki ókkol goillá, zeddún beimani ókkol goillá, lasor mazé tuáñra Arkan Ruáingga Armir bútore ekzon loi ekzon théla théli di, dalal dóri dóri gail diya bái, babba hoi gila goi tura. Akéri mazé beimanor dol ókkol tuáñra dei diyé asé, kisím kisím lahanotor guruf banai. Hé, tuáñra de asé Amir sábore futu banabor, gail diyabor, engorabor, engorabor, hé munafek ókkol, munafek ókkol. Tuáñra Allaré no dóro. Tuáñrar fore Allah lahanot fori giyé né hono? Tuáñrar demahor mazé Allah moór foijjé né hono? Tuáñrar zubanor mazé Allah lahanot fori giyé né? Ei munafekor fuain ókkol engela goró tuáñra. Arkanor zobin háli to. Hé? Sistematik ówa foribó to. Tuáñra kúni goríba de ar mata tuáñra jehad goríba goi. Hé? Tuáñra de asé maincór jan loi héla de tuáñra ar mata jehad goríbi. Hé, edún beimani ókkol, edún beimani abas ókkol, edún lahanotor abas ókkol kella fúna fore gurufot. Añárattú ham gora foredde Arkanor zobinolla. Zibá niki jehad goitto zaibo, íba morhaba. Fano dol golo goi, sistematik komandaror incharge loi golo goi na jehad. Ar ekka dan amar fore ar mata join ówa foribo, bank balance goríbella. Hé? Edún kella beimani tuáñrattú. Tuáñrar fore Allah lahanot foijjé né hono? Katel ókkolore support gora foredde, katel ókkole jehad goríbo de Arkanor zobinot, kúni ókkole Arkanor zobinot jehad goríbo de, zenakur ókkole Arkanor zobinot jehad goríbo de, yabbe tablig biyari Arkanor zobinot jehad goríbo de, ín honodin ói fare né, ín honodin loi fare né. Namuda jehad, namuda fi sabilillah, kulus, eklas, sobor, beggún táa foribó de. Hé, tablig biyari, zenakur, kúni, iníyo jehad goríbo fare. Ki buzáito só de tuáñra Ruáingare? Hotá bicí asé no? Hotá bicí asé, beizzoti óiba. Kiyóre dorai hoiddé no? Óine? Arakan Ruáingga Armi nam dóijje kella hoóde, aññí bóle, aññí bóle, Nobir Husonore, nauzubillah min zalik, no sini kunná Nobir Huson. Óre lami training de, de, tui hoi faijje de kunná Nobir Huson. Edún beimani, edún goddari, edún lahanoti, edún beimani, suddir goddar ól. Ki gorí faribi de tura Ruáingar zatore? Ruáingar mar fuinore? Há? Kiyólla sobor gorí asé de, engori larot de, keni de torattí. Edún beimani abar. Eriye Bangladecót tiya, tui sinot, ki sinot tui? Arakan Ruáinga Armi. Hoddúr sinot tui? Hotiya diye tura Arakan Ruáinga Armire tui ere sual gorotte, gurubor bútore. Hotiya diye tui Arakan Ruáinga Armire. Há? Ere Musulime mati aiccé. Musulime matileyó, fakkarai hoileyó hotá. Fakka fakkai hoileyó. Híbar gamar foisa hóssa óiye. Añárar zuban hóssa óiye, añárar gún hóssa óiye. Tura sinot né Arakan Ruáinga Armi íba kunná? Hé beiman ókkol, suddir goddar ókkol. Goddari kiyólla goródde? Goddaror fuaine honódin jihad gorí fare né? Beimane honódin jihad gorí fare né? Allaye kobul goríbo né? Óre fua uggúa cóhid óiye hoór. Há, tura geng hélor. Óre mazé tate mura hantatti zaite tabala maror. Tabala baijjor. Cóitanor gura ól tura. Suddir lahanot ól. Suddir Allar gozob ól. Suddir geng hélaiya ókkol, beggún beimanir rastat zaiba de, tura ar mata jihad goitte zaibi, tura dohor gaur ókkol jihad no goille, ki Arkanor zobin furai dibo goi de? Tura beiman ókkol, goddar ókkol, harum miyar dua loi bade bout kucíc goitte no farar hola geng hélor de tura. Ma boinore fote fote gorí bade. Kar zoriya, kar zoriya, tura zoriya, tura beiman ókkolor zoriya óiye diri. Tura goddaror fuain ókkolor zoriya óiye diri. Akéri gorí feli diyo, buzi dengor ma boin, mondir ma boin asé din, turar loge hono fissa zoni nai. Suddir goddaror fuain ókkol, huciyar abar diyo na, corom haiya kissú nai turattí, suddir beiman ól.